Ini mudzimu wa Abrahamu na Isaka na Jakobo vha murabela muṋe wanga ro vhuya tshikhathi tshaṋu nga ano masiari tshine tsha vha tshikhathi tsha ipfi ḽaṋu Jesu. Ndi a livhuwa mudzimu wanga ngauri ndi sevisi yo fhedzisa no vhuya na ima nga tshikhathini tshaṋu Jesu na ri nga tshifhinga tsho fhedzisa nga ḓuvha ḽa u fhedzisa ḽa u vala vhuṱambo na ima na ri ndi nnyi ane a vha na ḓora a ri na ḓora nga a ḓe a ṋe anwe. Nano nga masiari mudzimu wanga vha songo tenda vha tshi ṱuwa vhe na ḓora nḓilani muṱhanga u ṋa tshi takuwa afha a to bvisa ipfi muṋe wanga ḽine ḽa ḓo vha lamulela ḽine ḽa ḓo vha lamulela kha malwadze ḽine ḽa ḓo ita uri vha hangweliwe zwivhi vha wane vhukhethwa na maanḓa a muya mukhethwa. A ni khou ṱoḓa havha vhavhili fhedzi ni khou ṱoḓa na vhaṅwe Jesu wanga vha sathu hangwelwa zwivhi Ni songo tenda vha tshi bva hafha Mudzimu wanga vha songo hangula zwivhi. Tenda ipfi ḽaṋu ḽi tshi bva hafha ḽi tou vha ṱhavha dzimbilu, vha bve Mudzimu wanga vha tshi lila, vha tshi tenda zwa uri Mudzimu o vha hangula zwivhi. Muṋe wanga vha laṱe zwoṱhe zwoṱhe hafha ipfi ḽaṋu ḽi tshi amba. Ni hangwele zwivhi, ni ṋee vhukhethwa na maanḓa a Muya Mukhethwa. Muṋe wanga ipfi ḽaṋu ḽa ambiwa, ri a zwi ḓivha zwa uri ḽi a sika, ḽi a vhumba, ḽi a bveledza, ḽi a lamulela. Lamulelani Mudzimu wanga vhulangu nga uḽa munna wa vho dzula muṋangoni, ha bvelela vhanna vha Mudzimu vha ri masiku na maseṱarina. Tshine ra vha natsho nga ano masiari ndi a dzina ḽa Jesu. Takuwa u ime nga milenzhe. A takuwa bva a tshi thamuwa a tshi pembela. Na ṋamusi nga ano masiari muṅwe musidzana khou ḽa kha bve a tshi pembela a tshi takala uri no mu bvisa zwivhini. Muṅwe muṱhannga khou ḽa bve a tshi pembela uri o bva zwivhini. Muṅwe o ḓa na vhulwadze hawe a bve a tshi takala uri vhulwadze ho fholiswa. Ndi a tenda zwoṱhe hezwi ndi ḓo zwi ita nga dzina ḽa Jesu Kristo ane a khou swika ri a livhuwa. Amen. Genesis chapter 17 from verse 1. Genesis 17, verse 1. Miss Abram, ono vha na miṅwaha ya 54 na 54, a vhona Yehova a tshi ḓa ene, a pfa a tshi ri, ndi nṋe Mudzimu Ramaanḓa oṱhe, fara nḓila dzau na nṋe u luge. Ndi vhofha mulanga na iwe, ndi ḓo u anza zwihulu. Abrahamu a mu losha. Mudzimu a dovha a ri, ndi tshi ri mulanga ndi ḓi vhofha ngauri u ḓo vha khotsi ya tshaka nnzhi. Dzina ḽau zwino a ḽi tsha ḓo pfi Abramu, ḽi pfi Abrahamu, ngauri ndi u ita khotsi ya tshaka nnzhi. Amen. Hallelujah. Amen. 15 verse 24. Verse 24. 15 verse 24. Wa vhuṱali gondo ḽa vhutshilo hawe ndi u gonya, uri a sie vhudzula vhafu vhu kule. Amen. Kha i vhale zwavhuḓi futhi. Verse 24. Wa vhuṱali gondo ḽa vhutshilo hawe ndi u gonya, uri a sie vhudzula vhafu vhu kule. Kha ḓo vhala hanefho kha 16 verse 20 verse 7. 16 verse 7. Dzinḓila dza munna dzi tshi takadza Yehova, na maswina awe u ḓo a pfumedzanya nae. Amen. Ri kha John chapter 17 14. John chapter 14 verse 6. Yesu a mu vhudza a ri, ndi nṋe nḓila na mafhungo-ngoho na vhutshilo, a hu na ane a ḓa khotsi arali a sa ḓi nga nṋe. Amen. Ri khou livhuwa u vhaliwa ipfi ḽa Mudzimu. Amen. Kha ḓo thoma hafho ra thoma zwavhuḓi. Genesis chapter 17 verse 1. Musi Abrahamu o no vha wa miṅwaha ya 54 na 54, a vhona Jehova a tshi ḓa ene, a pfa a tshi ri, ndi nṋe Mudzimu Ramaanḓa oṱhe, fara nḓila dzau u na nṋe u luge. Amen. Amen. Mudzimu o ita zwithu zwi mangadzaho nga maanḓa. O ri posa vhukati ha shango ni zwi pfesese vhananga. Amen. A huna muthu wa to apply u bebiwa. No soko mangala no bebwa. Na ḓi mangala no swika no kana muṱa une nda vha khawo. Amen. Mara Mudzimu o tou zwi ita uri ni ḓe kha ḽeḽi shango ḽo vhilinganaho ngo tou rali. Amen. O ni ḓisa kha shango ḽine diabolo a vha muvhusi waḽo. Hallelujah. Amen. Vha khou zwi pfa zwavhuḓi? Mudzimu musika vhathu o tou zwi ita zwa uri vhathu vha ḓe kha shango ḽine ḽa vha na muvhusi waḽo ane a vha diabolo. Amen. A tshi zwi ḓivha zwa uri vha tshi swika vha khou ṱanganedzwa nga diabolo kha shangoni ḽawe. A vha funḓedza mishumo yawe. Amen. Ende vha i guda, ende vha i kona. Amen. Mara zwo ralo a dovha ita nḓila ya uri hu vuliwe buli, ngauri vhane vha ḓo tenda vha shangoni hu tshi ambiwa nga Jesu vha si tsha vha wane vhutshilo vhu sa fheli. Amen. Nga maṅwe maipfi ro ḓo voutha shangoni, ro ḓo vothela muvhuso wa u ḓo ri vhusa nga murahu ha lufu. Amen. Iwe muṋe u tou ṋanga. Zwino hoyu wa shangoni hoyu a u tou gudiswa, a u tshumaedziwi, a u tshumaedziwi nga muṅwe muthu, u tshumaedzwa nga ngomu kha iwe muṋe. Amen. A huna mufunzi mushumo muvhuso wa hone, a huna muvhusi mufunḓedzi wa gudisa zwivhi hayo. Iwe muṋe u ḓo tou gudela ngori wo begwa khazwo. Wa nanga zwivhi zwau woṱhe zwine wa zwi funesa. Amen. Amen. Vha khou zwi pfa, a huna thitshere ḽo no funedza vhathu u ita zwivhi. Hezwi ndi tshi vho vhona vha tshi vho funḓedzana tshi pfi ḓani ni thwase, zwivhi zwo no vhibva, zwo no tou vhibva, zwi khou tou ya nga vhaḽi fhedzi. Mara hafha mathomoni azwo a huna wa gudisa, wo tou ṋanga. Amen. Mara zwino zwo ralo, Mudzimu a ri ndaho zwo ralo, vhathu ndi vhanga, naho ndo vha posa kha ḽino shango, ndi ḓo vha posela mutshidzi futhi. Amen. O no ḓo vha funḓedza u luga. Amen. Hallelujah. Abrahamu, fara nḓila dzau u na nṋe u luge. Jehova a tshi zwi ḓivha zwo Abrahamu nga ene muṋe a nga si zwi kone u luga. Hallelujah. U ḓo gudiswa nga hoyu we nda mu ruma, Mudzimu Muya Mukhethwa, u ḓo mu gudisa u luga. Ene a tenda, hoyu u ḓo mu funḓedza. Vha zwi pfa? Hallelujah. Iwe muthu, iwe Abrahamu wa tenda zwine nda khou amba, hoyu ane nda vha naye u ḓo u funḓedza. Wa tenda, hoyu u ḓo u funḓedza. Wa hana, u ḓo funḓedzwa nga wonoyo ane wa tenda khae. U ḓikhethela. Ende vhaṅwe vha khetha lufuni, vha vha na chance tshavhuḓi, mara si vhanzhi, ndi few vhane vha fanela u ḽa uri u nkhumbule ke swika muvhusoni wanga. A zwi songo itea, a tshi tou vha tshilidzi hetshi. Amen. Mudzimu a khou tou tshumela zwa uri na hanefha bodarani muthu wa tshidzwa. Amen. Mara zwino nga lufuno lwa Mudzimu u khou anga u mu tshilele, a u tshumedze, u fare nḓila dzawe u naye. Amen. A u funḓedze nḓila dza ṱaḓulu, a u funḓedze vhutshilo ha ṱaḓulu u fhano. Amen. U kone u ḓo wana nḓila yo ambadzwa miṅene, zwo ri hafhaḽa wa kunda nga nṋe Jesu, hafhaḽa wa kunda, hafhaḽa wa kunda. Amen. Ndo ri Jesu a thi koni u ita hezwi nga mulandu wau, kha Mudzimu wo kunda, u na mendele. Amen. Hallelujah. 17 verse 1. Musi Abrahamu o no vha wa miṅwaha ya 54, a vhona Jehova a tshi ḓa ene a pfa tshi ri, ndi nṋe Mudzimu Ramaanḓa oṱhe, fara nḓila dzau u na nṋe. A tshi vha mu bulela zwo ndi nṋe Mudzimu Ramaanḓa oṱhe, o vha a khou ḓivha zwo uri hezwi zwine nda khou vhudza maanḓa o zwi kona a na nṋe. A u nga si zwi kone zwa ṱaḓulu arali Mudzimu a songo tou fha maanḓa, a zwi konadzei. Hallelujah. Na zwa Sathane u nga si zwi kone, Sathane a songo tou fha maanḓa. Mivhuso mivhili musi muṅwe amba afha ri ndi mboho mbili dzi khou kulutanaho kha iwe mulovha, afhe ndi na maburamani mavhili a lwa mbiluni yawe hanefho, ḽiṅwe ḽi ri luga, ḽiṅwe ḽi ri tshinya. Amen. Ḽiṅwe ḽi ri nyamulo, ḽiṅwe ḽi ri hai nyamulo. Amen. Ḽiṅwe ḽi ri u tswa, ḽiṅwe ḽi ri u songo tswa. Amen. Zwi bva ngauri iwe muṋe u funa u pfa ḽihoro ḽine ḽa khou ḽi ṱoḓa, Mboho ine wa khou i funa. Amen. O vha vhona muṅwe muthanga ana nda muvhusa ḽiṅwe dzina tshipfi ana ḽiṅwe dzina ḽine sa ndapfa ḽi sa ḽi pfesesi. Nda muvhusa iḽi dzina ḽi tshi ḓa mbudze ndo ḽi ahana. Ahana. Nga ḽiṅwe ḓuvha ri thi nga vha vhudzi vhukati ha vhathu ndo vhudza ri ya fhaḽa. Kha vha ḓe ndi vha vhudze ndo ḓa so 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 so. Amen. A ri ndo ḓa ngauri ho vha na vhanna vhavhili vha tshi khou funa miyanga. Amen. Amen. Zwino hezwi vha tshi khou funa miyanga muṅwe a vhona zwo no ndi nga to itisani. Ndi hezwi muṅwe a tshi mbo ḓi wana mushumo mukhwani ha sala muthihi afho. Houḽa a to lwisa uri ni funa uri ite pregnant afho. A ita pregnant houḽa a tshi begwa ṅwana a tshi begwa muthanga ri ha u pfi koṱo. Ndo wina. Amen. Na iwe kha Sathane arali wa sa pfa Sathane u ḓo ri koṱo. Ndo wina. Amen. O fha thumbu yawe ya zwivhi. Wa beba ṅwana wa zwivhi. Wa beba ku Sathane nyana. Amen. Sathane a ri koṱo. A u tsha yangi. Ndo vhinga. Amen. Zwino takadza Jesu. A re na vhutshilo vhu sa fheli. U ḓo ri koṱo a tshi khou tsitsa mulindini. Oyu vho ri koṱo a tshi khou isa paradise. Amen. Khethile khethile. Amen. Khetha wo dzula hanefha. Amen. Amen. Wa khetha u tshila kana wa khetha lufu. Abraham muswa iwe muswa na musi dzina ḽa u pfi Abraham. Mudzimu ri fara nḓila dzau na nṋe u luge. Amen. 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 Ndi yone topic ya muṱangano. Hallelujah. Mudzimu khou amba na vhaswa vhane vha ḓo mu pfa vha ita vha ḓo fhaṱutshedzwa. Vhane vha ḓo mu pfa vha hana a vha fhaṱutshedzwa. Vhane vha ḓo mu pfa na vha nga ngomu vangelini vha ḓi tshola vha nengisa. A vha ri nyanyisa ma. Nga ngomu vangelini phungo vha ḓivha zwino rani mufunzi a huna phungo sa swiki afho. Amen. O soko dakala dakala tshi honya honya phandana. Ndi tshi ḓivha zwo ndi muita zwivho. Ha tsholinyano. Amen. Wa ri khakhisa wo bloka munango wa vhaṅwe vhaswa vha confront. Wo ima munango no ri a u dzheni uya. Vha tshi dzhena munango no ambisa. Tshi kala mushumo. Amen. Mara arali u tshi nga ngo rembuluwa, rembuluwa zwa vhukuma. Ngori wa hana ndi a u vhudza phaṱhutshedzo ya Mudzimu nga i wana. U ḓo vhona kha musi zwine zwa khou nakanyana maḓuvha mavhili vhararu vhasidzana vhavhili vha tshi khou naka hafhaḽa matshelo u ḓo vha wo nyana. U ḓo vha wo nyana. Amen. Hallelujah. Na vhanna vha dzindele vha tshi ita zwivhi vha dzindele vha to ri vho motsikhe vhazwo. U tshi swika sibadela wana tshi khou tama a tshi nga a dzwa vhukati ha dzingubo so tshi vhona nga ndi malagani mathona muthu. Ono kongonya lunako lwo no fhela. Vhuḓi yo no fhela. Amen. Haḽa maipfi Mudzimu a nga litshi ḓo a humbula. Ḓo dzi humbula dzi tshumaelo dza dzi khou bva. Ndo vha ndi vhukati hadzo. Mara Sathane a nhogonyola. Nda tenda u hogonyola nga mulenzhe. Wa vha wa bviswa nnḓa tshilidzi tsha Mudzimu. Wa poswa mathukhwini angi. Dumping place. Wa poswa haningei nnḓa. Milorani. Hune vha laṱa hone mashika. U tshi swika hone wana nga matunzi. Na iwe muyani wawe wo no poswa hanefhaḽa. Amen. Wo ṅwaṅwa nga dzithunzi. Wo vha u tshedzani tsha Mudzimu. Abrahamu a tshi khou vhidzelela nga ano masiari mukala muhulwane. A tshi khou vhidzelela nga ipfi ḽa mulanda wawe. A tshi Abrahamu, Abrahamu, fara nḓila dzau na nṋe. Naho musidzana na musi dzina ḽau ḽi pfi Abrahamu. Fara nḓila dzau na nṋe u luge. Ndo tou fa ndi u fhaṱutshedze. Ndi ḓo anza zwihuluhulu. Ai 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 ai. Ri vhaṱhannga. Na wanga fa u sina musadzi. Zwo luga. Vhaṅwe vho to litsha no mala vhasadzi. Muṱhannga Johana a litsha no mala musadzi. A vhona zwa vhudzekani zwi ḓo mu nyadzisa. Itali zwi hamula maanḓa. Wa vha wa musadzini wa ima paka pulpit a u tsha kona u tshumaela. Zwi dzhia maanḓa oṱhe. Na wa ri ndi a imbelela afha wo vha u na mubadi u tshi imba badi. Wa tou thoma u ita zwa vhuya ḓa u tsha khou vusa tsha bvi. Zwo no humbula zwa kale a zwi tsha shuma. Amen. Mara hezwi wo ḓala u sina vhuvhi kha iwe u tshi ima u tshi amba ipfi ḽa Mudzimu ḽi a pfesesea vhathuni, ḽi a tshila kha vhathu, ḽi a vha bvisa zwivhini, vha bebya nga uswa, vha fara nḓila dzavho, vha luga, vha fhaṱutshedzwa, pfi ndi ḓo u anza. Uri mushumoni u ḓo anziwa. Uri mutakalo u ḓo anziwa. Uri kha mbebo u ḓo anziwa. Kha maḓuvha wa anziwa. Zwoṱhe wa fhiwa nga Mudzimu a khitela muḓodzo uyu. Ane a fara nḓila na Jehova a luga. Ane misi yoṱhe o lala mbeteni a soko ri Mudzimu anga mpfunḓedze u luga. Mpfunze u luga. Hallelujah. Mpfunze u luga. Ndi fare nḓila dzau ndi na iwe ndi luge. Amen. Vha ndi ni vhudze vhe ndi khou ita vhuḓabaḓaba kha ivangeli. Ni ḓo mbudza. Ndo mbudza. Nga ḽiṅwe ḓuvha. A u ḓo mbudza. Ndi khou tou mbudza zwavhuḓi. Amen. Wo vha u khou ita vhutswotswi tshi nga u vhonale wo ḓa hanefho wo ḓa hanefho. Nṋe ndi khou ri muthu o ḓa tshumeloni mathe o ḓo tshola hanefho. Ni a ri nyadzisa ma. Nga maanḓa. Nga maanḓa. And a ni nyadzisi riṋe ni nyadzisa Mudzimu. And one day ḓuvha ḽa ḓo posa sambo ku Mudzimu. U ḓo mangala. U ḓo mangala. U ḓo zwi humbula zwavhuḓi. Ndo vha ndi khou tambela nḓuni ya Mudzimu. Tshimbila ḽonzhi hangei. Arali khou nga vhasadzi yamba ḽonzhi hangei. Vho vula vho sala fhedzi hangei. Ndi vha dantsa vha mabunyu masiku na masiari. A vha dzumbi vhasadzi vha hone vha ṱana milenzhe vhukati ha vhathu. Vha tshi o no funa woza woza vhuya wena. Ma u thanda vhuya wena. Faka AIDS. Faka AIDS na faka na thusula. Amen. Huṅwe wa dzhena kha vho rewa nga zwilibana. Wa to fashulula wo fashwa hanefho. Zwi tsha bva. Vha vhaṱanu sibadela vha u hwala vhathu vha u hwala no ralo soko nambatela sa dzimpya. Soko dzhena fhethu sa vhudzisi. Soko dzhena vhathu tshi fembedza sa mmbi. Vha u lokela hanefhaḽa nga ngomu. Wa vhaṱanu wa vhotwa history shangoni ḽoṱhe. Wa fodwa maḓuvha a ḓo bvisa hafhano wa guma Amerika. Vha tshi khou bvisa ri kho wanala Venḓa. O khiwela nga ngomu hanefho. Nga musi wa muthu wa ivangeli na muthu wa ivangeli. Amen. Na ri nga si tende ḓasi wa ivangeli wa Sathane. Vha ivangeli vha iteli. Amen. Judasi. Amen. Amen. Abraham. Fara nḓila dzau na nṋe u luge. Ndi ḓo anza zwihulu. Ndi ḓo fhaṱutshedza. Ndi ḓo fhaṱutshedza. Ndi ḓo fhaṱutshedza. Vha ḓo u tou hana phaṱhutshedzo. Yo fhaṱutshedza. Nṋe nda vha ndi tshi nda ḓa kha nṋe nda tshi tou zwi funa ndi a zwi funa na zwino. Mara Mudzimu o tou sa zwi kontendaho. Ndo vha ndo funa ndo wana ivangeli tshi muswa. Sathu ya zwivhini. Mara nga tshilisa Mudzimu khamusi nda ḓo ita zwi nonga zwa iwe. Mudzimu a mbonisa zwi ri hangei. Nda zwi vhona man. Nda zwi ḓivha man. Hey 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 hafhaḽa ndo ndo funa songo vhuya. Amen. A ponyokisa le fhano. Hezwi tshikoloni zwa vhasadzi dzi pleasure dzi pleasure ndi lufu. Amen. A u ḓivhi tshithu iwe. Tshimbila. Ndi vha tshi rudza. Mara ḽiṅwe ḓuvha u nga tsha ḓo vhuya musi. Amen. Ndi ḓo vhifhana ri tshi khou ḓo vhulunga ṅwana wa musalone. Ṅwana wa musalone we a konyela matanda nḓevheni. A si pfe tshumelo dza ivangeli. Shango ḽi tshi ri u pfa ivangeli heyi. Wana vha kala vha ḓi vha tshi aya mafhungo ri nga wanisana. Aya mafhungo vhana vha bva khaina. Vha funza kha ifhio kare vhege fhelaho ndi mpheni hangi. Vhafunzi vha zwivhidzo vha ḓa vha ima nga fhano ngafha. Vha ri vhafunzi vhone vhafunga bva kha tshiṅwe tshivhidzo. A si mafhungo no ambiwa vhathuni aya musi. Mara vhona vha ṱavha zwimiri a ri iti zwivhi. Ndi tshi vha vhudza vhasadzi vho ima nga fhano ngafha ndi ri futhi no ima ngafha wa nga musadzi u gai. Vha ri ndi kha vhale vhomme vha funa wo vhathu sendela nga vhasadzi vha vhaṅwe. Amen. Vha ri vha dzhena dzi founu vha khou nyaga ivangeli iwe khayo vhukimvini. Vho dzula vhukimvini. Khou ra ṱafuna nga milenzhe. Dzula dzi plate dzi khou ḓiswa tshela dzi salad. Dza Mudzimu a tshi khou ḓisela. Dza maipfi. U a delela. Vhathu vha vhananga ni a delela. Arali ni kha ḓi ita zwivhi ni a delela ma. Ene ni delele ni delela Mudzimu. Ene ni delela Mudzimu. Ene Mudzimu kha ḓi vhonale nga inwi khou zwi ita. Amen. Ro vha ro ana na Mudzimu ra vhea miano hafha na Mudzimu. Arali ra nga ita zwivhi ro no ana nwana. Wa ita zwivhi u ḓo tshaya. Wa vha wana wana wa thinga iti zwivhi wa zwi ita u ya delela u ḓo tshaya. Arali huna mutshato phanḓa hafhaḽa wo valwa. Wo valwa. Ndi khou vula muṱhanga tshi vho ḓa tshi vho ri ha nṋe tsha ni funa mani. Wa mangala no khou tea mini. Sathane tshi khou ri tshinya zwoṱhe. U ita zwivhi u badela nga zwivhi zwawe. A na muholo wa zwivhuya muvhi. Kwenzeki. A hole zwivhuya ngeno muvhi. U hola zwivhuya ngeno wa ita zwivhuya. Wa hola zwivhi ngeno wa ita zwivhi. Amen. Amen. Tshimbila. Amen. Hallelujah. A ri dzuli fhasi so. Madeko ndo ṱuwa hafha ndo phela nga past 11 ndi khou dzhena muṱa. 4 o'clock ndi khou vuwa ndi khou ḓa. For what? For what? Zwa mini zwo ḓo tamba ndi mukala mungafha. Amen. Na wanga hana mandi uvhudze vho vhana vha Pietersburg vhathu hey bro beka lapha beka lapha noma ngaphika wena wahala uzovuma lo wale wena kuvume lo wale wena kuvume lo anifanani. Yebo. Awuhane wahana vhoṱhe. U ḓo hana iwe muṅwe wa tenda. Vha tshi tenda ndi vhane vho ḓo vhuya vha tshi u tshumela. Vha ḓo wana wo nyana hafhaḽa khou phokodzwa nga wheelchair u sa kona tshithu. Amen. U sa kona tshithu, u sa kona tshithu. Wo itiswa nga mulandu wo sa fa. Ndi khou vhona nṋe ro ri tshi vho kala vha tshikolo, vha kala vha tshi vho lwala vha vhaisala. Vha bva zwivhini havha vhathu. Vha bva mathubya vha songo pfa ipfa ngei. A vho ngo ipfa. Vha vholela haningei. Mara vhone u ralo vha tshi vho ṱusa vha tshi vhuya. Vha ri Jesu wanga. Ndi nṋe baba. Ndo itwa ngo sa ḓivhi. Amen. U khou nkuvhadza nga mulandu wa zwivhi zwanga. Ndi khou tenda ndo tshinya. Ndi khou humbela pfarelo. Mara u khou ita madebe nga ngomu a u nga vhuyi. U tshi vhuya Saṱhane a ri khou ya hanefhaḽa. U ya zwifha. A u swiki hafhaḽa. Amen. Abraham ṅwananga. Abraham ṅwananga. Abraham. Fara nḓila dzau na nṋe u luge. Ndi u fhaṱutshedze. Vhathu ndi u bvise mabuseni. Ndi u ise kha dzikhulunoni na mahosi. U yo dzula zwavhuḓi. Ndi u bvise kha gondo ḽi welaho malindini. Pfhi wa vhuṱali gondo ḽawe ndi ḽo gonya. Uri a sie vhudzula vhafu vhu kule. Amen. Siana na vhudzula vhafu. Hu na vho tou bebelwa haningei vho matsige vhazwo vhe vha hana Mudzimu vha tsa na Lusifa. Vha kha ḓi vha haningei fhasi. Iwe khou ngo tevhela vho seṅwaho. A thi ndi madimoni o seṅwaho. Iwe vho seṅwaho hani u sokou ḓi tshila. U sa tou fa wa tou seṅwa mani. Rembuluwa zwino. Hana matshelo masiari unga hangula vhanzhi. Wo fha mwana. Wo fha mwana ṅwana. Uri ṋamusi ndi ṱuwa na phaṱhutshedzo yo bebwa nga uswa. Ndi bve kha gondo ḽa u tsa. Ndi fare ḽa u gonya. Ḽa phaṱhutshedzo ya lini na lini. Ḽa phaṱhutshedzo ya lini na lini. Ḽa vhumatshelo hau na future yavhuḓi yo tshila na Mudzimu. Amen. Yo tshila na Mudzimu. Hallelujah. Yo tshila na Mudzimu. Vha pfe afha ḓani ḓani vha ḓani vha fana muthu. Verse 4. Verse 4. Ḓa ṱo vhala kha verse 2. Verse 2. Verse 2. Ndi vhofha mulanga na iwe. Ndi ḓo anza zwihulu. Ḓo tou fa mani. Ḓa ndo fa. Eri mandi ndi vhudze hafho. Ndi pfe zwavhuḓi. Arali o vha Jesu o tou ima hafha nga tsha vhuvhili. Hallelujah. O tou ima hafha nga tsha vhuvhili. A tshi ane a ntenda ndi ḓo mu anza zwihulu. Hallelujah. Ho vha sina muthu ndo dzula. Ṅwana ḓo yango anziwa hafho phaṱhutshedzo. Amen. Ngofara havha vhaṱhanga vha tshi litsha miḓi yavho. Vho zwi pfesesa mani. Musi Jesu a tshi ri vhana, thi ngo vhona vhaṅwe kha vhaḽa vha 70. Vho ndo vha ruma vha tshi vhuya vha nyala zwine vha rumela zwone. Khe vhaḽa vha khou ṱuwa, tshimbilani. Hallelujah. A pfi Petro a wa nga magolo. A ri munna wanga, ndi ṱuwa nda ya gai? Ndo kha vhona vhutshilo vhu sa fheli. Ndo ṱuwa nda ya gai? Vha tshi fhedza hanefho Jesu a tshi ṱuwa, Petro mbo ḓi namba u bva muṱani wawe tshose. Hallelujah. Ṱuwa ndi khou mu vhona khone sa musadzi na vhana. A tshi ya ndi khou ṱuwa zwi. Ndo bva ndo bva. Thi nga dovhi nda vhuya. Ndi khou shumela houḽa munna. Vhananga ni sale zwavhuḓi. Fumakadzi ni sale zwavhuḓi. Nṋe Mudzimu u ḓo ḓivhonela. A tshi khou ṱuwa a nyadza zwa muḓifho ya muṱani hafho. Na vhana vhawe vha vhona uri Mudzimu wa mbidza u ḓo ḓivhonela khavho. Hanga vha nṋe hanga vhutshilo ndi vhukhetha ndi vhukhetha. Amen. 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 Zwino vhathu vha Mudzimu ndi tou khetha ndo dzula hanefho. I bva mbilu a si kereke, hai a si kereke. I lafha mbilu. Tshine tsha tshinya ndi hetshi. I lafha mbilu. Mbilu i pengaho ya lafha. Mbilu ya zwitshele yo luṱanya i ya lafha. Mbilu yo funesa vhatukana i ya lafha. Mbilu yo funesa vhasidzana i ya lafha. Mbilu yo lwala ya u tswa. Vhone vha muṱangano wo ḓo tswa iwe. Vhaṅwe vha khou vhuya zwino khou setsha dzi bege. Amen. Hallelujah. U ḓo tswa ṅwana wa muṅwe wa tswa tshi sa tsho na zwikwamana tshi bva fhala tshitambala tsho luma tsho fa. Amen. Muṅwe a bva a khou tswa tshelede tshikwamana nga dzi big pay vha tshi khou bva hola a dzhia tshelede afha mathina yo shumiwa. Tshanḓa tsha sokou thoma u fovhela zwo tshi tap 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 tsha dzhena muvhilini tsha fhelela tsha rwa mbilu a lovhela hanefho. Amen. Ndi muholo wa muita zwino. Ndi muholo wa muita zwino. Hallelujah. Vhana na swika masiari vhana. Hallelujah. Anga vha masiari avhuḓi. O khetha. O khetha. Khetha ḽihoro ḽine wa fanela u vhuse nga murahu nga murahu ha lufu. Ḽihoro ḽine ḽa thoma u fhaṱutshedza zwino. Hallelujah. Sa Josefa o fhaṱutshedza muṱani wa khotsi awe. A lora khulwane dza 11 dzi tshiwa. Ya sala yo ima. Hallelujah. A lora ṅwedzi na ḓuvha na ṅwele na ṋaledzi zwa 11 zwi tshiwa zwa mulosha. Hallelujah. A tshi khou vhoniswa zwa Mudzimu a tshi ṅwana. Ndi phaṱhutshedzo ye a bebwa nayo. Na musi phaṱhutshedzo yeneyo ya Josefa i poswa nga Mudzimu uri ndi nnyi ane a tendela afa. Ndi nnyi ane a vhona vhushai ha muṱani wa hawe. Ndi nnyi ane a vhona vhusiwana ha hawe. Amen. Uri vhu shandukiswe nga iwe. Amen. Hafha muḓini hafha u shandukise tshiimo tsha fha muṱani, u shandukise u tambula ha mme awu, u shandukise u tambula ha khotsi awu. Ṱhamusi vhaṅwe no bebwa ni si na vhabebi. Hallelujah. Khotsi vho ṱuwa, mme vho ṱuwa. Hallelujah. Wo sala nnyi zwino? Wo sedza kha nnyi zwino? Future i gai zwino? Hallelujah. Mudzimu a ri iḓa ṅwananga, iḓa ṅwananga, u ḓo ita tshumaelo ine ya ḓo vha khotsi awu, ya vha mme awu, ya vha mufunzi wau, ya vha mudededzi wau, ya vha mulafhi wau, ya vha mufhaṱutshedzi wau, ya vha mufhaṱutshedzi ane ḓo fana vhana vhau. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ine wa tou ifhiwa u songo wa thoma wa badela, wo tou dzula fhasi u tshi khou thetshelesa dziphaṱhutshedzo dzi tshi khou wa phanḓa ha tshifhaṱuwo tshau. Hallelujah. Dzine Mudzimu a u promisa. Wa tou ri ndi nṋe, wa tou amba mbiluni wa ri ndi nṋe ndo ndi khou ṱoḓa phaṱhutshedzo. Wa tou amba hezwo na Mudzimu o dzhena. U ḓo zwi pfha ki ḓa hafha zwo ri tshiimo tshi ḓo shanduka tshi swika ngori wo tenda wo dzula fhasi. Khou ambiswa u ya vhidzwa. U vhidzwa ṱaḓulu ḽi khou vhidza, ḽi khou yanga vhaswa thanga ntswa uri ḽi shume ngayo. Ḽi khou yanga thanga ntswa u pfe vhafunzi afha, ḽi khou yanga thanga ntswa u pfe vhomme afha, no thoma maḓabaḓaba vhona ḓo funza tshivhidzo u lulama. Fara nḓila dzau na nṋe u luge. Hallelujah. Fara nḓila dzau na nṋe u luge. Hallelujah. U ḓitike nga Jesu. Na luimba hafha, ḓitike nga Jesu. Ditike nga Jesu, nga Jesu, u phephe u dzumbame khombo dzoṱhe. Ditike nga Ditike nga Jesu, u ḓitika tshanḓani tshi sa kundwi. Hallelujah. O ḓitike nga Mudzimu Ramaanḓa oṱhe. Hallelujah. A vhe guvha ḽau nga fha murahu, a vhe tombo yau ḽawa, a vhe background yau, u tshimbila na tombo. Hallelujah. E Jakopo a eḓela khaḽo nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha a sa zwi ḓivhi uri ndo pondelwa muḓini wa khotsi anga, ndi ḓo lala hafha na musi Bethele. A tshi lala kha ḽeḽo tombo, wa thina u lala kha Kristo. Hallelujah. Ndi masiari avhuḓi. Ndi masiari avhuḓi. Ndi masiari avhuḓi. Ndi masiari avhuḓi. Masambana mama masiari. Mafha masiari a phaṱhutshedzo tshi wana tshivhidzo. Phaṱhutshedzo.